пригласил к себе в кабинет на днях. Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Очамчыра араион актив реизараҿы еихшьаалан ҳазну ашықәс аҵыхәтәантәи хымзтәи русура алҵшәақәа. Ашкол зықәра аҵанамкуа ахәыҷқәа рзы ҳамҭа духеит иахьа иӡыргаз «Аенциклопедиа хәыҷқәа рзы» захьӡу ашәҟәы. Ақьиареи аразреи ахәыҷқәа рылааӡара. Абри хықәкыс иаман иахьа Аҟәа ақалақьтә школқәа рҿы имҩаԥгаз агәыҳалалратә уснагӡатәқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ареспублика Никарагуа Ахада Даниель Ортега Сааведре имшира идыныҳәалеит. Аԥсны ажәлари хаҭала сыхьӡалеи гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшира. Аԥсны ауааԥсыра гәахәарала иргәаладыршәоит ареспублика ахьыԥшымра азхаҵаразы ишәыдышәкылаз аӡбамҭа. Агәра ганы сыҟоуп иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра шьаҭа ӷәӷәаны ишыҟоу Аԥсни Никарагуеи реиҩызара арӷәӷәараҿы ҳәа азгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымба Ареспублика Никарагуа Ахада ихьӡала иишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Очамчыра араион актив реизараҿы иахьа еихыршьаалеит ҳазну ашықәс аҵыхәтәантәи хымзтәи русура алҵшәақәа. Уи зеиԥшроу Алиас Қәырсаиа ианҵамҭаҿы. Аиуатәара аартуа араион ахада Хьрыԥс Џьопуа еизаз идирдырит амшхәаԥштә азҵаарақәа. Аиуатәараҿы хадаратәла ирылацәажәеит 10 рыҩныҵҟа араион абиуџьет анагӡашьеи анхамҩатә зҵаарақәеи. Ажәахә ҟаҵо иқәгылаз араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вероника Озган аиуатәара алахәылацәа ирзеиҭалҳәеит шаҟа наплакы араион аҟны ашәҟәы иҭагалои, урҭ рахьтә шаҟа аус руеи. В Очамчирском районе зарегистрировано 234 юридических лица, из которых на стадии ликвидации 37 предприятий. За отчётный период 72 предприятия различных отраслей деятельности сдали бухгалтерские балансы. С положительными финансовыми результатами 34 отчитавшихся предприятия. В районе зарегистрировано 355 индивидуальных предпринимателей, занимающихся трудовой деятельностью в сфере малого и среднего бизнеса. По итогам деятельности народно-хозяйственного комплекса Очамчирского района за 9 месяцев совокупный объём произведённой продукции и оказанных услуг по всем отраслям равен 1 миллиарду 866 миллионов 793 тысячи рублей или 129% от планируемой величины. Очамчыра араион абиуџьет ахԥатәи аквартал аҟаҵарбақәа рыла инагӡоуп 101% иацнарҩатәу, лҳәеит актив реизараҿы ажәахә ҟазҵаз афинанстә ҟәша аиҳабы Мадина Ҵәыџьба. По итогам третьего квартала 2016 года доходная часть бюджета Очамчирского района выполнена на 101,1%. При ожидаемом поступлении доходов на сумму 86 миллионов 898,5 тысяч рублей в бюджет Очамчирского района поступило 87 миллионов 827,1 тысяча рублей, что на 928 тысяч рублей больше ожидаемого. Актив ареилатәараҿы иқәгылаз араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иазгәеиҭеит иаҳаз агәахәара шинаҭаз, араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵоу ашьаҿақәа ҟаҵарба бзиақәаны ишиԥхьаӡо. Абиуџьет анагӡараҿы, егьырҭ аусқәа рҿы, ишаҳбо ала, Очамчыра араион аҿы, аиашами иаҳҳәара, ҳацәгьаӡамкәа ҳаҟазаап, ус ааҵра авагылан ацәажәара акәымкәан, иҟаҵоу шыҟаҵоу ақьаад аҿы иаԥхьан иануарҳәалак, даара угәы шьҭызхуа аусурақәа цоит, убри азыҳәан Сара абыргк иаҳасабала араион аиҳабацәа идуны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иара абри знапы алакугьы уахь шәналаҵаны. Актив ареилаҭәара еихишьаауеит араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Сынтәатәи ашықәс аиндикативтә план шьақәырӷәӷәаны ҳалгахьеит. Ну, зегьы-зегь ҳзымырбазаргьы, иахьынӡаҳалшоз иҭырҳәацааны иҟаҵоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Абыржәы аусурақәа цоит, ну, адоходная часть бюджета, абри иаҵанакуа аусқәа реиҿкаара азыҳәан. Арасходқәа макьана ҳрыламгаӡац, убригьы декабр амза иҭартәаны, ну, актәи адекада амза 15-нӡа хымԥада уигь ҳалгоит. Абра агәаанагара ҩажәа шәымазар сҭахуп. Ҳара абиуџьет ԥахьа иаҳбаз, нас ҳхәыҷы-хәыҷла ҳара адотациа ҳауеи, ҳара ҳлагалақәеи еиҟарахо аҟынӡа иааит. Иахьа ацәажәарақәа убыс иҟоуп, ҳара ҳаиҳахацыԥхьаӡа адотациа ҳацәмаҷхап ҳәа. Уигь нас ҳәынҭқарратә уеишәоуп, ибзиаӡаны еилаҳкаауеит, аха иаҳзыҟаҵар, иаҳзеиҿкаар, ахаҵгылара ҳаур, ҳара иара ҳдепутатцәа араион аҟынтәи апарламент ахь иалоу убырҭ ҳхы иархәаны адотациа ҳаԥхьаҟагьы ашықәса иахьыҟоу иааныжьны, ҳара ҳлагалақәа иҵегь еиҳараны, иҵегь аӷьацарак ҟаҳҵартә еиԥш абас аҭагылазаашьа ҳәа ҳазхәыцуеит. Араион актив реилатәараҿы иззыӡырҩыз ажәахәқәа рышьақәырӷәӷәаразы араионтәи еизара ашҟа ирышьҭуеит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҵарауааи аметодистцәеи абызшәадырҩцәеи излахәыз аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Ари ашәҟәы ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рааӡареи рзыҟаҵареи иазкуп. Ашәҟәы автор аиқәыршәаҩыс дамоуп аметодист, афонд аусзуҩ Маиа Амҷба. Аӡыргара иаҭааит ҳкорреспондентцәагьы. Ажәабжь ацылҵоит Наала Қаҩԥҳа. 1030 ҿыц зныԥшуа аенциклопедиа ахәыҷқәа рзы захьӡу ашәҟәаҿы еизгоуп, насгьы системала еиқәыршәоуп ахәыҷқәа рхәыцреи ргәынкылареи, рыгәцаракреи, рыхшыҩи, рлогикеи аизырҳаразы еиуеиԥшым аметодикатә материал. Аенциклопедиаҿы иуԥылоит иреиӷьу аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аурыс хәыҷтәы литература аклассикцәеи ражәеинраалақәеи ражәабжьқәеи рлакәқәеи. Ари ашәҟәы аиқәыршәара аџьабаа адырбалеит аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аусзуҩцәа зегьы. Аенциклопедиа аредактор, апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Иааидкылан ашәҟәы иануп 3000 сахьа. Урҭ еиқәиршәеит асахьаҭыхҩы Асҭамыр Кәыҵниа. Хышықәса инареиҳаны изхыҵуа ахәыҷқәа рхала рхы иахылаԥшуа, иаарыкәыршаны иҟоу адунеи ахь азҿлымҳара роуа иҟоуп. Ахәыҷы дазҿлымҳахо далагоит ихаҭара. Иара сара соуп, сара схаҿы, са сҭаацәа, насгьы аинтерес имоуп ишьеиҵо, ишәиҵо, иифо ачыс, уи изниҵо ачысмаҭәа, импахьшьы, ихҳәа, ихаԥыц рыцқьа акы иуҳәо, убас егьырҭгьы. Ари ашәҟәаҿы ахшыҩзышьҭра аҭоуп ахәыҷы мхала-шьахалатәи иааӡара, уи игәабзиареи, ифатәи, ицәареи рзы арежимқәа, иара убас ацқьаразы ахәыҷы, ацқьарази ахәыҷы иныҟәареи арҿиареи иазку ашьцыларақәа иҭара. Арҭ ашьцыларақәа ацхыраара ҟарҵоит ахәыҷы ицәажәареи иажәаҳәа арҿиареи реизырҳараҿы. Аенциклопедиа хианы ишьҭоуижьҭеи хышықәса ҵуан, аха афинанстә лшарақәа ахьыҟамыз иахҟьаны уи аҭыжьра аамҭа иазыԥшын. Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аҳәара ҟанаҵеит афинансқәа рминистррахь ашәҟәы аҭыжьраҿы ацхыраара арҭарц. Афинансқәа рминистрра ари аус иахаҵгылеит. Аенциклопедиаҿы еизгоу аматериал ашкол зықәра аҵанамкәа ахәыҷқәа ашкол ҭалара разыҟаҵаразы ицхыраагӡоуп. Аматериал ахәыҷқәа рықәра иақәнаго еихшоуп, агәынкылара мариоуп. Ашәҟәы адаҟьақәа рҿы иубар улшоит аԥштәқәа, ахәмаргақәа, ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи, агеометриатә фигурақәеи уҳәа еиуеиԥшым атематика иаҵанакуа. Аенциклопедиа рхы иадырхәар рылшоит аҭаацәа, азыҟаҵаҩцәа, арҵаҩцәа. Абри ашәҟәы ԥсыхәа ахьынӡамоу, иӡырганы, ахәыҷбаҳчақәа рҟны рхы иадырхәаратәы, убраҟа аметодикоума, даҽакума цхыраарас ирҭаху сара макьана исыздырам, уи шәара иаҳа ижәдыруеит, уа аус зуа ирдыруеит, убраҟа рхы иадырхәаратә еиԥш, есҽынлатәи убраҟа рҵара-рдырра аизырҳара аҟны, рыхәмаррақәа рҟны зҳәаз еиԥш, рыԥхьаӡарақәа рҟнагьы рхы иадырхәартә инышьҭаҵан наҟ, ари иҟаҵоуп, уашьҭа иабаҳҭаху ҳәа акәымкәа, рхы иадырхәо абри аҟаҵара ҳалшар, убысҟаны абри агьамагьы иҵегьы еиӷьхоит, ауаагьы азхьаԥшуа иалагоит, аҭаацәагьы аҩны данааилак ахәыҷы иахьа идырбаз ани анырбалак, даргьы ишьҭырхуа иалагоит. Аенциклопедиа ҭыжьуп тиражла 3000 цыра, ашәҟәы ахә 1000 мааҭ. Иазхәарц зҭаху зегьы адҵааларц рылшоит аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд ахь. Уажәазы афонд нап анаркит аенциклопедиа аҩбатәи ахәҭа аус адулара, 7 шықәса инаркны 12 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа рзы. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рассоциациа аҟны имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирзааҭгылан ҳтәылаҿы амузыка аҿиара ахырхарҭақәеи 2017 шықәса рзтәи агәҭакқәеи. Уи иалахәыз амузыкаҭҵааҩцәеи ансамбльқәа рнапхгаҩцәеи артистцәеи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Апресс-конференциа аартуа аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениа иааркьаҿны дырзааҭгылеит ашықәс ҿыц азтәи аныҳәатә концертқәеи ҳазҭало 2017 шықәсазтәи амузыкатә сезони ирызку агәҭакқәа. Есма Џьениа лажәақәа рыла, ҩымчыбжь рышьҭахь афилармониа асценаҿ имҩаԥысран иҟоуп иуникалтәу, ҩыџьа еицынарыгӡо афортепианотә концерт, уи Аҟәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥгахоит. Убри аан Есма Џьениа илҳәеит ашықәс ҿыц аламҭалазгьы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа шеиҿкаахо, иазгәалҭеит уажәнатә ишышьақәыргылоу 2017 шықәса рзтәи аконцертқәа рыплан. Уи инақәыршәан, март мзазы еиҿкаахоит марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку, иҷыдоу апрограммала еиқәыршәахо ақәгыларақәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аиҳабы Нинель Бжьаниа дреиуоуп афортепиано аконцерт иалахәхо амузыкарҳәаҩцәа. Аҟаза иазгәалҭеит агәахәара шунаҭо амузыка аҳаҭыр ҳтәылаҿы иахьышьҭыҵуа. Афортепиано акәзар, абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит ҳәа нацылҵеит лара. Убри аан Нинель Бжьаниа илҳәеит аконцерт лгәы хыҭ-хыҭуа дшазыԥшу, избан акәзар, дуетла имҩаԥысуа арҳәара ақәҿиара иоурцаз еицыхәмаруа, ибзианы еилибакаауазароуп. Иҟалоит, афортепиано акыр шықәса рыҩныҵҟа еицазырҳәогьы ианрыхьуа агха. Ари аҭакԥхықәра зцу концертуп. Апресс-конференциаҿ хазы иазааҭгылан Пицундатәи ауарӷантә зал аусуратәгьы. Аԥсны жәлар рартист Марина Шамба далацәажәеит ауарӷан аҭагылазаашьа. Пицундатәи ауарӷан ахьӡ ахара инеиҩхьеит, ари уникалтә музыкарҳәагоуп. Иара ахьыҩнагылоу азал ахаҭа акәзар, иамоу ҷыдалатәи абжьыҩныҩра иабзоураны, уаҟа имҩаԥысуа аконцертқәа еснагь ацәанырра ҳаракқәа урҭоит. Фестивали проходят на высшем уровне. Разные исполнители, разные музыканты, разные программы, встречи самих органистов, в профессиональном уровне разговоры. И проходят они очень интересно. Единственное, хотелось бы, чтобы включились наши местные жители, потому что, ну, получается, что якобы мы делаем наш фестиваль для отдыхающих людей, как вот сказала Эсмочка, уже они подгоняют даже свои приезды в Абхазию, связанные с фестивалями. Хотелось бы, чтобы наши тоже видели, чем мы занимаемся и какие у нас фестивали проходят. 2017 шықәса рзы иазгәаҭахоит аиубилеитә рыцхәқәа ҩба. Урҭ агәыԥ Аԥсны 77 амширеи авокалтә-инструменталтә ансамбль Гәында аԥҵоижьҭеи 40 шықәса аҵреи ирызкуп. Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуа напхгара зылҭо агәыԥ ашәатәи аилазаашьа дазааҭгыло илҳәеит, еиҳаракгьы уи аԥсуа композиторцәа раԥҵамҭақәа рыла ишышьақәгылоу. Ансамбль иалоуп 15-ҩык, урҭ рахьтә ҩыџьа иара анеиҿкааз инаркны аус аруеит. Роза Чамагәуа илҳәеит аиубилеитә рыцхә инамаданы аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа, агәыӷрагьы аалырԥшит ирыгу-ирыбзоу аҿы аҳәынҭқарра анапхгара ацхыраара рырҭоит ҳәа. Абаҩхатәра ду рымоуп аҭыԥҳацәа бзиақәа, аԥхьарца зырҳәо роума, ахымаақәа зырҳәо роума, аҩымаа, ачамгәыр зырҳәо, абарҭ зегьы-зегьы аус рыдулара саҿуп. Нас ҳара ҳапрограмма даара ибзиоуп, ибеиоуп, аԥсуа жәлар рашәақәа, иара убас ҳаԥсуа композиторцәа раԥҵамҭақәа, уаҟа иҟоуп Кәасҭа Ченгелиа иаԥҵамҭа амузыкақәа, Оҭар Хәынҵариа иашәақәа, нас аԥсуа жәлар рашәақәа аус здиулоз даара ирацәаны иҳамоуп, иара убас Оҭар Ферзба. Нас сара сашәақәагьы акык-ҩбак раҟара ыҟоуп. Апресс-конференциаҿы ирацәан иззааҭгылаз азҵаарақәа. Ажурналистцәа зызҿлымҳаз амузыка ахырхарҭақәа ртәы иалацәажәо артистцәа ирҳәеит ишырацәоу ирымоу агәҭакқәа, аха урҭ зегьы аԥсҭазаара раларҵәаразы ацхыраара шырҭаху. Убри аан иҳәан амузыка аҿар радыԥхьалара, урҭ иара абзиабара дыркраҿы акультура аминистрра мацара акәымкәа, аҵареи аҵарадырреи рминистрра ацхыраарагьы акыр шаҵанакуа. Нам очень нужна поддержка Министерства образования. Это могут быть просто организованные посещения, мы не говорим только о филармонии, да, то есть это могут быть посещения концертов, выставочных залов, театральных постановок с каким-то последующим, может быть, написанием эссе или какого-то сочинения, да, вот что понравилось. Мы готовы лучшему автору эссе предоставить, там, не знаю, годовой абонемент на посещение филармонии бесплатно на всех мероприятиях. Но для этого должен быть интерес со стороны школы и Минобразования. Амузыка абзиабаҩи, зҵарадырра ҳаракуи, ԥсыуала иааӡои, хаз-хаз игоу еилкаарақәан акәымкәа, еиҟәыҭхашьа рымамкәа, изызҳауа аҿар иҟазшьа ҷыданы ирылалароуп ҳәа азгәаҭан аиԥылара ахыркәшо. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәеи Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусзуҩцәеи Гәылрыԥшь араион Ажара ақыҭан аԥшаарақәа анеицымҩаԥыргоз ирбеит абзарбзан злаҭдырҟьо ахы, амина, иара убасгьы артҟәацга. Ирԥшааз аџьаԥҳаны Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ашҟа инаган. Абри атәы аазыцҳауа Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа апресс-маҵзура зегьы ргәы рҽаннаҵоит, ашәарҭара зцу артҟәацгақәа џьара ирбозар, иаразнак адырра ҟарҵарц изыхәҭоу аусбарҭақәа рышҟа. Ноиабр 13 ԥхьаӡоуп ақьиара иамшны. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» иҟанаҵаз аԥшьгарала Аԥсны ари арыцхә хышықәсоуп иазгәарҭоижьҭеи. Убас иахьа ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥысит ақьиара аурокқәа. Уи хықәкыс иаман аҵаҩцәа ақьиара закәу реилыркаара, агәыҳалалра рылааӡара. Шәахәаԥш Фатима Гергиаԥҳа Аҟәатәи ашколқәа рҟны иҟалҵаз анҵамҭа. Аԥсны ашколқәа рҿы ас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә амш азгәаҭара еиуеиԥшымкәа иазнеит. Школқәак рҿы аҭаацәеи ахәыҷқәеи рымчала еиҿкаан аиармарка. Уи аҭааҩцәа ирыдыргалон аҩны иҟаҵаны иааргаз афатәи ахәыҷқәа рнаплыхқәеи. Убас аҩбатәи абжьаратә школ аҿы ахәыҷқәа идырҳауа аԥара рзеиӷьшахоит ацхыраара зҭаху. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара ас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә урокқәа хышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Уи аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла дара хықәкыс ирымаӡам аԥара аизгара. Аха аҭаацәа иаадырԥшыз агәазыҳәара ала аҩбатәи, 10-тәи абжьаратә школқәа рҿы еизган амаҭәақәа. Урҭ рзеиӷьшахоит агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» ахылаԥшра зырҭо аҭаацәарақәа. Аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы акәзар, шьыжьнаҵы классцыԥхьаӡа имҩаԥган агәыҳалалратә урокқәа. Араҟа арҵаҩцәа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәон агәыҳалалра закәу, идырбан уи иазкны авидеонҵамҭақәа. Ахәыҷқәа ракәзар, аҳәаха реибамҭо азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵон. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит агәыҳалалра иазку аурокқәа лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу, уи ахәыҷқәа ирыланааӡо шмаҷым атәы. Ари ҳара акгьы ҳԥырхагаӡам иаҳмыхәозар, ахәыҷқәа шыхәыҷу агәыҳалалра рылаҳааӡар, абзиабара рылаҳааӡар, аиҩызара рылаҳааӡар, даргьы андухалак, даргьы рхәыҷқәа убас ирааӡо иалагоит. Сара сгәы иаанагоит, абри шықәсык ахь знык акәымкәа, шықәсык ахь ҩынтә-хынтә иҟаҳҵаргьы, ҳхәыҷқәагьы акгьы рԥырхагам, ҳара аҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы, ҳауаажәларгьы аӡәгьы ҳԥырхагам, арҭ ҳара ҳхәыҷқәа роуп ҳзыцхыраауа. Аԥшьбатәи абжьаратә школ адиректор Нона Ламиаԥҳа илҳәоит, ахәыҷқәа агәыразра рылааӡараҿы арҵаҩцәа иалкаауа аҭыԥ шааныркыло. Иахьатәи амш иаҳнарбоит агәыҳалалра ҵак ду шамоу, маҷк иадамхаргьы, ацхыраара зҭаху илшо ала иудигалар уи ус дууп, лҳәоит ашкол аиҳабы. Уи иаанагаӡом убри амш аҽны мацара агәыҳалалра ахәыҷқәа иаадырԥшыроуп ҳәа. Уи аҽны агәыҳалалра ахәыҷқәа иаадырԥшырц азыҳәан уаанӡа, жәаҳәарада, иаҭахуп рааӡара, рылааӡара, агәыҳалалра закәу, аҳалалра закәу, арыцҳашьара закәу. Аԥсуаа рҿы жәытәнатә аахысгьы иҟан аицхыраара, гәылеи-гәылеи еицхыраара, ачымазаҩ ицхыраара, ибара, есымшагьы иҟан. Насгьы ашколқәа рҿы иарбан ҩымҭазаалакгьы амны арҵаҩы илшоит иахьа мацара, иахьатәи аурок аан мацара акәымкәа, лурок аан иалалгаларц уи арыцҳашьара, уи аԥстәқәа ррыцҳашьара ала мацара ҳалагозаргьы. Агәыҳалалра иазку аурокқәа мҩаԥган ақалақьтә школқәа зегьы рҿы. Уи алагьы маҷк иадамхаргьы ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа рахь агәыҳалалра аадырԥшит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Асабша амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла аԥсҭҳәақәа хылоит. Амҽыша аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, ажәакала, аԥша аласра маншәалоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 17 градус, Очамчыра уахынла 14, ҽынла 20 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, 15, ҽынла 21 градус. Пицунда уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 21 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус рҟынӡа. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа, иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит, ҳаибабоит ашәахьа аҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.